Assalamu alaikum, maremu. Ŋa xa su kuyi ti xa toxo no xa jamu, ŋa tini xa da xa bisimilla. Lenki nelaye ŋa, nelaye banen to maxa, spécial nelaye ɲa no maxa. Parce que o da sere xore yogo a xiri kato ya bere ŋa. A ga rini yere to wondi o da. A toxo ni Demba Tanja. Xa soxo a da. Kato ga rini jopene, o wa wala, mo ga ra yinu ɲogo tirindi, o na tirindi a xibaru ŋa moxo be, kato ga rini jope, inshallah. Soru ɲogo wa yere mi ga ra témoignandi a xa da. O wa tini, o wa sas. Assalamu alaikum, Demba. Wa alaikum salam. O wa tini an na bisimilla bere ŋa. Inshallah. Bisimilla o deben xa. Ana wari. Ewa, o lenki o na munda a ɲi metuwa. Parce que a ni sere xore ɲa ni, o dan xibare muku. Xa na yampi ma xanne ke sayante ndo mula ɲa na me. O na munda a ɲi metuwa. Man na nondi sugiye ŋa yime. Parce que o na ŋara yina, na mari muku ni, parce que soru ɲe o kono hayni tele. Ani koni, ani kebiri waga. Ŋa duwana Mauritanie su da gilli fulle ndo suraqe, a do soninke ndo wolofo, ku xanu naxati ya ga koŋini Mauritanie ɲiɲe ŋa. Ŋa duwana su da ŋa, salla xore ɲa ni, har na waga xallen koyoya, har no kara moxon cirondi, har na yampo kara furu maxa. Ke ŋa na dangi gilli jamane ɲimmanke ma wure da ŋa su kuɲini. O almaminin kuɲini, o debugumun kuɲini, duna kimbaka kinxana sahila do bamboxu. Fofo ga soninkan xanne ɲa kono ma fulle ndo suraqe ma wolofo, ku xanu naxati ya ga koŋini Mauritanie jamane. Xa soxo a da. Awa, Demba, lenki o na mundo nan tirindi. O masala ŋa, o wa jopene masala ŋa sasa. Man nan lo di sugiye noxo. Ndo simma, kebe gadi londo sugiye noxo ŋa déjà, a fo fana, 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 fana. Tuwano ncuti, Alla da duna yimme tagati faren xanuye ɲa. A tu kanke Demba Tanja ncuguti sugiyen xanuye ɲa, ni sugiye ɲa mulla buru. Ke ɲa ni sigi ŋa sugu. Ŋa nta xa mulla sunti sugu. An da suge ɲa xanu. Mais man na londi ma no, an da mani o wari wala, an da xey sere, an pabanu wani wala. Ma xey sere su, nke fabani, min kisimani, fofo sugiya, émigré ni ɲani, goliɲaŋano ɲani, kituru golano ɲani, i ga golini, i gi koren birandini, ɲani sere fana nga bogo xabila ŋa, nga ɲa suga nga di musique ndeberi. Parce que ɲon ki ɲana mulla, na ya mulla, tumula Allah bin fofo ma musique ɲata, et puis nde deberi, voilà. Alors, nke falle keta, xoxono ŋi mpalle, i xa gara xanu dimbate, i ga di deberi, xi ɲanda joppa xoni. Ɲanda joppa. Ya. Xoxono ŋa, xoxono xa wa sugunu. Xoxono ŋi maxa ga sugunu, xoxono ŋi maxa ga guitare timini, xoxono ŋi maxa ga piano timini. I wa yere, Gaye Bilal yere, Drahman Tandiaw yere, Mamo Tandia yere, i ga tu birante. Donc, kusi kisu yere, xadi wori concert ŋa wori, i sugu timindi, Mamo na piano ɲa timmi, Drahman na batterie ɲa timmi, Gaye na guitare ɲa timmi. Xa soxi da. Ewa, o na munda xa do nan tirindi, geli an ga joppe an carrière ŋa sas. Geli an ga joppe an golle ŋa. An da mani o nafe sonu kuda. Hari a ga ɲa ma Mauritanie, Mali, a ga ɲa no jamane su. Bon, nda simma ngari carrière njoppa 2003, a do sasa na xa waxati be soro ngari ntu. Ala ni nda joppa kane, nda la goli ɲana kamma. Mais carrière nkoni nda joppa, nke maxa nda joppa 2003 ya, parce que waxati be ngade album industrie ndeberi. 2003, o fay 2014, ça fait sino 10, a do bane. Bane. Xota suga duna ndu wori, tampiye suga duna ndu wori, tora suga duna ndu wori. Xa alhamdulillah, waxati be ngin cini 10, katin cini 10 ndo bane noxo. Fina noxo ni, ni xeeri bane, bane, bane noxo. Alla ga kebe de ber noxo bane nta tu xoni. Xa tampi ku be ngadi wori 2003, 2004, 2005, 2006. En tout cas, ku sini legoru, mungu do tampi ku be ngadi wori. Alla do nfansini, soro be ni gadin xanu, mecce ke noxo, duna kimbaka ndo kinxena, Saheli a do Bambuxu, soninkan lemu ndo, fullu ndo, suraxu ndo, seretanani, i ga Mali, Mauritanie, Sénégal do, Gambia do, la Guinée, soninkan xanne nga ku jamanu, ma ku be ke safere jaman palle, geli Europe do, Asie do, Amérique, ma Afrique centrale, i su gadi jonko yi ŋa, i gadi ndema, i gadi ŋutu, ma o ga sigire ke be xata, nga mungo dun tampi mbatte ŋa, na profiter na kuncoro su kuɲi, ni su mama duna kimbaka ndo kinxena Saheli a do Bamako. Xaso kun kama nda. I jare ke ŋa. An carrière ke, an da joppe kambiri sin, kan sini? 2003. An da joppe 2003. Kasete fanande bagandi 5 janvier 2003. A toxo ngani Remme. An da bagandi debe ke, wala an da bagandi mina? Nda clip ke katira, nda album ke deberi France yayi, nda clip ke deberi Nouakchott. O de interview ndeberi xo kundu noxu be gani La Case de Nouakchott. Xa da dabari 2003. 2003. Yo, an ga da clip ke dabari. An da dabari yere, an da clip ke dabari yere. Mauritanie. An da bagandi France. An da bagandi France. D'accord. Yo, sasa, o na munanti, an gila an ga da suge ke dabari. A do sasa, an ma demo kille xote kitan. Kota ma demo rini, an ga ti, bon, ke suge a di n tampindi, il faut que na sigindi yere. Xo ma demo pousse, an ɲonto na ga ti nanda, ke, il faut que na wari, parce que n tampi, n da ho wari. A ra ga ma ɲa geri, a ga ɲa jamana tan. Way, n pagari kuɲa jabun kina ŋa sasa, n do xota ŋori, a gebe gebe, geli 2003, 2004, 2005, 6, ma 7. Xa ku suni legaru, n gari terew be deberi, terende xoro be deberi, duna noxu tanani. Geli Mali, Mauritanie, Sénégal do Gambia, a do la Guinée. I gedi mungun do toxu, xoto ku batte. Ça veut dire que ne mo xoto n kita, n ke Demba Tanja, hari cigarette n lanta ya xobono, waxati ke be, a na ɲi ŋu sugunu, toxo ŋi ŋa soro, soro n ko n ci wuntu. Soro n ci wintu, Demba Tanja ni ŋa, xa lanta cigarette n pakke xobono n duda. Alla do n gada xoto ndo tampi ŋori, n kare yere noxo ŋa. Cigarette n pakke lanta xobono n duda. Ndu ku ŋa xato xoto traversé, n ga na simme do ku ŋa xatini, ay n cimmani ndo xanani yogo i maxa mbire noxo. N ga nta munguni diya, min ga na ro xabura noxo ŋa. Kun xanani, kun ŋaxatini, kun xotowu noxo ŋa. I gedi suteni xotoye ke noxo ŋa. I gedi ndema xotoye ke noxo, i gedi nxanu xotoye ke noxo ŋa. Ma Alla ga lenkiritini. A na ɲi soro yogoni ri n kare ri n joŋa di 2003, sere gebe gebe ɲa li boum. Waxati ga rini kata 2004, 2005, a na ɲi sere gebe découragé a yille bakki ŋa. Peut-être ŋa xotowu noxo ŋa, ŋa problème ni noxo ŋa. Alaw ɲaana peut-être toxon xane fondame ya waxati alaw segene waxati alaw yanqana. Waxati ku meni, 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 meni ŋa ɲaana. A na ɲi yogoni daga bakki ŋa. Xa ku be ga toxo dimbate nde famu ke ŋaxati. Nanti ku ɲani ɲonkin xanani ŋa. Waxati ŋa suguna xana xun noxo ŋa, xana xun cugunu cugu noxo siri. Parce que fini ɲani n gedi traversé n gitu xoto ɲani. N ga lanta mungono do xana xun batte. Alors, ken période xote be n gadi deberi, ay n cimmani do xanani yogoni mbire noxo, ma duna gana geri nti toxonin kono, xentu mungoni di, i meni xa i gana ke émission fay, i wudutu nga do soro meni bebati. Xa soxo kun kamonda. I waxati ka. O na muna xadi, a xati, an pa xati lingu. Ko an da kan pa xati linga to ŋuɲeni, an ga suguni keni pa xati linga ɲeni. Mais a xati lingu ɲogo i ga dangi ta kenga. Ko an ga da xati bire, a xati xoten kiti. A xati lingu xawai. Haqqati linŋu ŋi maxa. Haqqati linŋi bane i maxa, n joŋana ke haqqati linŋi ya kono, ndi ke haqqati xasu, xasu do terenka. Waxati be n ga da xoteyen traversé, 2003, 2004, ma 2005, mois de juillet, n ga daga Barcelone, n ta fana fana n ga daga Espagne, Barcelone, ɲanka Mollet del Vallès, ɲi wini Granados, Espagne, gidi maxankere me ɲa gebe, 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 gebe nino. I gi gemi ŋa, i gedi bisimilla, Gambie ni ɲani n cobubu n ga daga, xa n gedi ken tourné deberi Espagne, n ken kille, n kite n ken kille, a na ɲi n carrière ke noxo, n kite xoro, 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 fana ne ken kite ya n gedi kita, n ga lanta xa mungunde n bire noxo. Alaw ɲa ndi kite n kite ken palle ga n xoto ken kite, xa n kite xore fana, première kite fo xore, ndi kita Barcelona, na profiter, na Espagne sonu kun kuɲa, a ta ɲa ni n gedi sugu, n da n xanu do wuye, xanuyen tambo, tambo xote. N gedi sogo, Ayuntamiento kota, tambo, Olot kota, Mollet kota. Ndi ke morceau sugu ke ŋaxati ya. Parce que ke ŋaxati, ke ngire, ke mbire ŋa xote noxo ɲa n gedi traversé, ma mois de juillet 2005, n ga daga Barcelone, n gedi nowoyen kita gebe, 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 grâce ku émigré ni be ga Espagne, na profiter, fofo ga Espagne gin teren kana ke waxati, ŋi su tigana, ŋi mamana, bire ndo kalle na xan tumungunu de, i ken kota bata. Xa soxo kun kamonu xana. O sasa o na muna nanti na xadi, to ŋuɲen an ga tournée nun dabari. An ga tournée dabari Afrique, Afrique jamanu xa kasuwantu. Machallah, mare mo a ga ɲa wulle, a ga ɲa soninke, a ga ɲa wolo. O na muna tu, gila an ga tournée nun xa dabari jaman pale, a ga xoyi sasa Amérique, an ga tournée dabari Angleterre, gila an ga baka ku, a ga ma ɲa Afrique. Kun tubabu no, i da mani o kita an suge ke. Est-ce que i da soninko suge, i da soninko valeur tu ti an suge ŋa? I da soninko valeur ntu ti n suge ŋa, parce que n participer festival dinka, dinka, dinka ni filli. Keni kan. Festival fana be n ga participer, a na ɲi tubabu ni ɲa da organiser. Soni soro ŋi n teren kana i ga tewe festival ke. A texo ɲani festival Ville de musique du monde. Ville de musique du monde. Duna muma, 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 musique du monde. Demba Tandja participer ke musique nan daga soninkan xannen cugu tubabu ni ŋa regen. Bon, 2012, n participer la Nuit d'Afrique. I deberini Canada, Montréal. I deberini Marseille, France. N participer Marseille xalle. Sere be gari n cobubu Dembankani ke na toxoni Boulaye Dia, xayi muku ŋa sugunu. A ni cobubu ndi lo ke festival xa noxon xadi. N daga sugu, wujunu segido fo hadamaren me jo. A na ɲi fatan binnu ke fini me tubabu ɲange biya. Tubabu ni nga Soninkan dimme legene. Concert nga ɲeme, o ga to na wara kundi ti non. Concert to wara ma Demba Tanda ɲa ɲi lerni xadi. Ɲi lerni xadi na kotu. Kine mbire ɲane. A suni dorke mboro futte mbire ɲane. A su wure gene yugondo yaxare lemine do xirse. Ku kotonu lanti mungunu diya. Parce que waxati ni fe Soninko mana ginteren kana. Gede fokita alhamdulillah. Fulle be ginteren kana. Lawtini Soninko ntu fungu fulle be ginteren kana. Fulle be ginteren kana gabe ɲane. Wol fonu ginteren kana xadi, ton xadi. Delile ɲogoni kitiya tel que Mbaye Dieye Faye. O ga collaborer me, o ga golɲa dome. A di ndema ken kote, wala fo ni dintu, a na ɲi ti Soninkan xanne kono. Fullun kungintu déjà, lanta kono fullun ga kebe yime nafani ngi kare yer noxo, c'est trop. Ni sa tiga ni mama, alhamdulillah, finano xoni, nga kebe kamma finan cire ɲana. Kebe Allah ga debana kane nti kentu, ngi murni nxanna nun cumaxa, ngi duwana sura xana suna duyin xada, pour que Allah nkati ndi sunde kane. Xa soxoda. Ewa, sasa na sime mo gara diga muku sigindi gere. O na kato an xanna linge ke, an na terinkono ya, o ga ɲe, o ga terinkana, an na daga plateau kama. Avec plaisir. Sugoda. O na terinka, o na lego honne. Problème tey. Aywa. Ewa, bismillah. Bismillah. Tani ta xanu yenga xanu yenga terene. Yaxen ta xanu yenga xanu yenga worini. Ngedinte yengo tunke xanani nga yalana. Ngedinno gengo tunke xono nga yalana. Sere siri lemme maxa gajade. Yere wuru lemme maxa gajade. Soninkondi tali konke i kanna ke sefe. Ti jaxa sondon tinke posu kompe tinke. Soronga saxa banne kuma me xana bada. Soronga faba banne kuma me xana bada. Soronga dambe banne kuma me xana bada. Yogoni xanti sumpu banne kunga me mula bada. Yogoni xanti dambe banne kunga me mula bada. Tariso, tariso nga mula. Si tariso, si tariso nga mula. Tani nta xanu yenga xanu yenga terene. Yaxen ta xanu yenga xanu yenga worini. Ngedinte yengo tonke xanani nga yalana. Ngedinno gengo tonke xono nga yalana. Sere siri lemme maxa gajade. Yere wuru lemme maxa gajade. Soninkondi tali konke i kanna ke sefe. Ti jaxa sondon tinke posu kompe tinke. Soronga kompe banne kuma me xana bada. Soronga dambe banne kuma me xana bada. Yogoni xanti sumpu banne kunga me mula bada. Tariso, si tariso nga mula. Si tariso, si tariso nga mula. Si tariso, si tariso nga mula. Tani ta xanu yenga xanu yenga terene. Yaxen ta xanu yenga xanu yenga worini. Oh, ti tariso, tariso nga mula. Ti tariso, ti tariso nga mula. Merci, Xanawari. Nawari Demba Tanja, o ran su terin ka sasa. O nta lingon tay. Nawari. O na muni an tirni, an na moni o sugu, ke suge naxa. Tani nta xanuye ŋa xa wo terene, yaxe nta xanuye ŋa xa yo worini. N ga di n teye ŋutu, n xanani ŋa yalana, n ga di n noge ŋutu, n xonno ŋa yalana. Xa soninko ndo taliko, n ga ga kanne ke sefe, sondun tinke ɲamposu kompo tinke, tonŋu ɲani. Yogoni kompo bane ga inti me mulla. Yogoni la to ɲani, la preuve, an ken care kahidi, an ke sare gidi maxa, an ken paga sogu bu sasa. Gidi maxan kono kayidi ko sudi meñi kompo bane noxo ŋa. O sangano soyini Mauritanie télévision kan. Est-ce que mana linke? Xanuyen tere, a wori. Merci. Xasu. Eyo, ke wo na manda wari, a katanga ke suge sugonu. Na munanti na anda ke suge ke, est-ce que anda xisira? Wala anda, bon, anda mu birene ken kumpinda mun noxo, an ga ra ke suge suge, wala anda hayti à travers image suru ŋa do me moxo be. Bon, je pense que banda ŋesbire an ga ra ke suge. Yogoni ni traversé ne ya, ɲimma ni traversé ne, yogoni xa soro ɲani, parce que hadamaren moga birendo me sere su an ga golle be an ke ɲa, an ke ni journaliste ɲa, an télévision ɲa tu, n ke lanta fofo kono ndanga yere wacc parce que a ɲan xoti ŋa tu. Xo ga daga musique ndo mene ɲana tu. Ingénieur ni ingénieur na, docteur ni docteur ɲa, sere su di gol ɲan laxe. Alors n ke golle ni kiya, ŋara ɲani, ŋa musique ɲani, ŋa suge ɲa safana. Ni soro ɲa fayini, ni soro ɲa terinkana, i ni man deberni, i ni man kono, man sigi soro ŋa butu. An ga na ke ko soro ɲa butu, an na soro ɲa torono. An ga na ke ko an na xonno ɲa kinna ŋa, ma ke golle sire ɲa ŋeno, xanani ɲa kinna ŋa, et cetera. N xa birendo soro ko an ga xa fayini. Nti yigene bana na xa fayini. Alors, ndema kono, an ke law digan ciren koni ndanga sefe sobe, a gi inspiré ni nga safandini. Sere law digan buren ko ndanga na bexe nga xafo, na ɲi ma foɲa nga kama. Nga tu nan ta bexe nga, na wara dala na xa, ni inspiré xadi na yille safandini na kama xadi. Alors, n cu genne safana do soro ɲa batte, parce que no soro ɲa fayini, no soro ɲa terinkana. A ɲi ma nan sugu ko safana. Ɲi ma ni su safana, su ni lullu aki andi ga tere, nga na kara su ni su kalla. Sasa Nasima Beranga, o da yogo xiri kato ya toxo ni Diara Soumaré. Demba Tanja sere ni, bo a sere tinte ɲa di, Mohamed moxo siri, o da xiri a ga ri ni a xibaru ɲogo kono na honne, parce que o lanti digame toxo Demba maxa. A bane, suna na fleur nu ɲa i fitana kato ya. Donc, il faut qu'on a soro ɲogo. Sere ta na wa i me ke ŋari di kata hali. Bonsoir, Diara. Bon, mo ga ra français ko honne, parce que sere yilandi be ga ri kato ya ma ga ra soninke ko, xa maxa ta du tampindi. Bonsoir, Diara. Bonsoir. Ça va, Diara? Ça va très bien, inchallah. Bienvenue sur le plateau. Merci beaucoup. Et on te donne l'occasion de saluer tout le monde. Il y a plein de monde qui te regarde à la télé. Ouais, donc, je salue tout le monde. Et encore. Je salue les Soninko de la Mauritanie, du Sénégal, du Mali, de la Gambie, de tout le monde entier. Et voilà, je fais part aussi que je suis très contente d'être ici avec vous ce soir. Et bienvenue. Applaudissez pour elle. Bon, là, on va te demander quelques questions à propos de Demba. Oui, bien sûr. On voulait savoir si vraiment tu connais Demba, comme au niveau de sa carrière. Qu'est-ce que tu en penses de sa carrière? Alors donc, au niveau de sa carrière, bah, avant de parler de sa carrière, déjà, j'aimerais dire que Demba, donc, c'est une connaissance. C'est plus qu'une connaissance d'ailleurs. Donc, Demba, je le connais déjà il y a quelques années. Je ne pourrais pas vous dire exactement la date à laquelle je l'ai connu, mais je l'ai connu déjà, ben, comme tout le monde. À peu près combien d'années? À peu près combien d'années? Peut-être 5 à 6 ans. Où vraiment je l'ai connu, hein, vraiment, vraiment. Voilà. C'est pas, voilà, c'est vraiment une connaissance, à peu près 5 ou 6 ans. Et avant ça, donc, il y avait son album qui est sorti en 2003, donc tout le monde l'écoutait. Donc voilà, je l'ai connu à travers ça. Je le voyais à travers ça. Donc j'écoutais déjà, j'appréciais déjà ses musiques. Et quand on apprécie les musiques de quelqu'un, et on se dit que la personne, là, maintenant, c'est un Soninké, on a envie de découvrir cette personne-là. Donc après, quelques années plus tard, donc, on s'est rapprochés. Et donc, c'était une connaissance. Et après, c'est devenu un ami. Et un ami qui est devenu aujourd'hui un frère. Voilà. Applaudissez pour elle. Bon, là, on va te demander, on voulait savoir aussi, bon, Les chansons qu'il chante, tu penses quoi de ces chansons ? Alors, les chansons qu'il chante, moi, pour moi, Toi qui comprends pas bien le soninké, est-ce que tu comprends bien ce qu'il chante ? Si, je comprends bien le soninké, mais en fait, je le comprends très bien et je m'exprime en soninké, mais je préfère, je suis plus à l'aise en français. En français, d'accord. D'accord ? Donc, franchement, je m'excuse, hein, mais je préfère m'exprimer en soninké. Demba, en fait, c'est, alors pour moi, c'est un artiste complet. Un artiste complet, pour moi, c'est pas un artiste qui sait chanter et danser, parce que généralement, quand on dit un artiste complet, c'est un artiste qui sait chanter et danser. Donc là, et qui compose ses chansons, qui écrit ses chansons, donc ça, on appelle ça un artiste complet. Moi, pour moi, la définition d'un artiste complet, c'est Demba. Non pas parce qu'il est soninké ou non pas parce que, bon, bah, c'est un Mauritanien. Non, c'est par rapport à ses chansons. Ses chansons, pour moi, elles sont complètes. C'est-à-dire qu'il y a du rythme dans ses chansons, il y a un sens dans ses chansons, il y a des messages, des messages complets. Et dans ses chansons aussi, ses chansons aussi touchent la majorité des gens. Ça veut dire que ça cible tout âge. Ça veut dire que ce soit les enfants, les vieux, les jeunes, ça touche tout le monde. Et ça touche femmes, enfants, hommes, toutes les générations. Et qu'on soit noir, blanc ou n'importe qui, ça touche tout le monde. Donc pour moi, je pense que c'est ça la définition d'un artiste complet. Et merci. Et qu'est-ce que tu peux lui dire maintenant qu'il est présent là avec nous ? Qu'est-ce que tu peux lui dire comme genre un mot, le dernier mot que tu peux lui donner ? Exceptionnel. Ouais. Exceptionnel. C'est tout ce que tu peux. Exceptionnel dans le sens où, bah, Demba, c'est Donc, comme un encouragement, bon. Ah oui. Ouais. Exceptionnel dans le sens où, exceptionnel, ça veut dire, en fait, il faut le comprendre, le mot, c'est qu'il y a tout dedans. C'est avant tout quelqu'un, Demba, je pense que sa chanson aujourd'hui, si elle est répandue partout, c'est par rapport à son âme. À son âme, Demba, c'est quelqu'un de humain. Et je pense que on le reconnaît dans ses paroles, dans ses chansons, en fait. Ça veut dire que toute personne qui écoute les chansons de Demba, on peut le connaître par rapport à les messages et à ses chansons qu'il envoie. Donc c'est quelqu'un de très humain. Moi, je le connais, donc c'est quelqu'un de très gentil, de très généreux. Et je l'encourage et je l'ai toujours encouragé et je l'encouragerai toujours. Et je sais que un exemple, juste un exemple, une petite coupure, hein, un petit paragraphe. Bon, nous, on est à Paris, on vit à Paris. Donc, moi, je sais qu'à Paris, les Mauritaniens, on est une minorité, hein. Ouais, ça, Hein, par rapport au Sénégal et au Mali, on est une minorité. Donc, je pense que, en fait, les Sénégalais, bon, c'est vrai qu'ils sont plus nombreux et les Maliens aussi sont plus nombreux. Ouais. Mais je pense que si on entend plus le Sénégal ou le Mali ou qui que ce soit, moi, je pense que c'est grâce à leurs artistes. Là, franchement. Quand ils sont là, là maintenant, ils chantent Mali, Sénégal, et cetera et tout. Avant, la Mauritanie, on n'entendait pas. Ou même quand on me demande quelle est ta nationalité, on te dit mauritanien, on sait pas, on sait pas, on connaît pas. Aujourd'hui, je pourrais pas dire que la totalité, c'est grâce à Demba, mais je pense qu'une grande majorité, c'est grâce à Demba qu'au jour d'aujourd'hui, la Mauritanie et les Soninkés de France savent que la Mauritanie existe aujourd'hui. Par rapport à sa personnalité et par rapport à ses chansons aussi, qui sont beaucoup aimées en France et partout dans le monde entier. Donc je l'encourage. Merci. Je l'encourage, je t'encourage, je t'encourage, je t'encourage et je t'encouragerai toujours. Ok, merci Diarra Soumaré. On va te laisser partir. On va accueillir notre deuxième invité. Demba, moga yile katanka. Inchallah. On a continué do masalanŋe ŋa. O na munda xadi, o na tirindi, an ke an suge ke. An sugu ku anga sugu. Bon, duna ke, ke duna xibare ɲa wala ganni, an na ganni soru ɲa inspiration ɲa wuta ngara ke sugu wala temps moderne suge ɲa ni ke. Nke ni duna ɲa, ngere duna be wori, nga xoro duna be noxo. Nga sugunu, c'est vrai, ganni ncugu du. Sere nga lay wutu na soron cimana do ganni. I gabu ngi maxa gabe, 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 ganni ncugu ɲa na ɲi. Demba Tanja mi créé, soninkan cugu xaso ɲa ni ga exister. Parce que soninko période sugo maxa, waxati sugo maxa di sugu ɲa ni. Comme kutunu sugu, maɲunu sugu, legunu sugu, sanjan sugu, fete suge, soxe suge, tifiyen suge. Waxati sugo soninke maxa suge ɲaana. Hein? D'ailleurs, na profiter na ko yogini, i ga na ɲi ku ŋaxatini su, ku ŋaxati gandin sugu sugunu. Moi, j'aime bien qu'il a précisé, a giri ti kebe, a giri waxati be, a giri ti kebe xanne maxa. An posango to na sedi kunun tan. Nge kun sugu nga bungi maxa, mais préféré finanu, ku be ɲimi ma gadi wori ɲaxe, min gadi mundu, min gadi mugu, ni safa, ni sugu, ak feti suge yani soninkan sugu xasi yani. Déjà, ndi 80 suge ya bagandi fina, sino 11 noxo, 80 chansons soninke, ndi ya sugu, a na ɲi ɲimme banandi simma, ngedi safa, sere suga xase fe, kisime ma ko nginda, mame ma ko nginda, ɲimme banandi muru, Allah gadi ndema, gadi kini ngata terminé. Wona munda xalo nan tirindi, anke an taxunte na France. N taxunte na France depuis sino 17 sasa. Manan lenga France, manan kaba taxunu, anke Mauritanie ɲaana. Mauritanie ɲaani. Manan kaba taxunu Mauritanie, an daga taxu France, an da France ɲa. Parce que émigré ɲaani ŋa, émigré ɲaani mpaba, mpaba de nationalité nde benda, ke ŋaxati lemine su rêvé na, nan daga France ya. Et puis n xa daga, parce que n ke ma l'école de bere maxara, geli nan care, n coxono wata, n ga tifini, n tampi soxendi, n tampini bubeni, suwaŋendi, n toro. Alors, n xa wuru, xole munu n cu moxo, n xa daga France, n daga chance n tenter comme tout le monde. Ngi jofe n daga soroye ɲa xara, na cuisine n xara. Ni sino kebiya ɲa, n ga cuisine française n xarana, gastronomie française, ni n ga CAP marana. Diplôme ɲani maxa cuisine. Alors, n ga duguta, en même temps, ngi musique mulla, n ga tele guitare xara, ngi sugunu fonne fonne, malla ga waxati ritini, bom, ni n ga album fana bagandi, soninkon cuda xanu, soron cudi mulla, soron cagi murunu partout. Et puis, ngi gol ɲana en même temps, ngi sugunu, waxati ri fili deninde ngi maxa a xote ɲani, amano, parce que waxati be giri keta soronga sagin xilli jaman balle gelle Amérique ni ma Asie ma Afrique centrale. Alors na kenya dagana lié ado golle ila taxatel dome. Alors ndim patron cagani gajana. Et finalement décidé ndi golle nga abandonné ndi musique lagan cobe. Ngana réussi, keni kenya ngam réussi, Allah din tagate kenya. Y a pas de problème. Et j'ai pris tout le risque du monde. Ndi musique ɲa choisi pour soninkan xane na ganta kalla bada. Et raison pour laquelle xoxono kube gen palle ga musique mulla. Parante ɲani, duna nabure su nga investi niya pour que i nan kati musique nxarane, i na tu. Et surtout, nke gana sere kati geɲin kane gedi nxarangundi. Ala ɲana yinde mana siri. Xa nke ga tampi, nxosini tampi ki suwa wutu. En tout cas, nxoxono kube ga mulla, ntimuli ga tampi. Il faut que na kille ɲa ko ya waxati be, i ga lawo no wayen kita. Waxo, an paba gana fondation de bara, ngana ran tagandi nata. Et voilà. Xaso xada. Sasa na mun an album mani me na maxa sasa. Ndi segu wa de ber finanu. Nda album ni segiya sampandi soxondi ɲiɲan kamma. Ndo lasana hakke fi bane, a toxo ngeni Leminaxo, kenya ni neuvième album, mbane fete kenga. Xanki me bane ndi segu wa de beri. An bane segu. Album su, morceau ni 10, ça fait 80. 80. An album lagari, an na debari kasi kambire. De debari 2013. En 2013. A toxo ɲani Wuro. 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 Ke wuro ni mani o? Wuro. Amma ma tan kan peut-être. Ncugunu ɲiɲi me sugunanti wuro nin xananya. Allah wuro xore nin xananya. Parce que wuro ngana jengina duna sere suru ncu xenxene. Xa yoguni duna kummane ganta xenxene. An xata xenxene. Gelli laxanto, gelli jambanto, gelli hasidini, gelli nafixini. Sere suga duna, sere suga salken ko kuncoro wa maxa. Soro duna ga wuru dun terene, i ga tele coloxo coloxo ni ga fombonondini. Allah nde ma tin xanani nga, ni menin xonno laga, parce que sere ngini xonnen tu. Allah wa éviter ne. Allah wa du tanganay. Xa an ganta tu ando kube ga sangana meno andi ga soyini. I ga tini ŋa mulla, an na liŋinda ŋa, vraiment meilleur ɲaana ŋa. An ke ŋa na suke do ke ɲa bata, ŋa ma hakkile toxo. Ku ŋa na gira an katu guma su nan kan bon xosona, parce que ke ɲa bureni tan. Alors, Alla nde matin xanani ŋa, ɲimme ni xonno laga, parce que an xanani be ga mulla, an xa ge mulla. A na ɲi foyi ya sonno me ke da mulla, an ke nta ken tu. Ke ŋa na lefa an toro, an toro, parce que an ke nta tu. Donc, xana tinke ɲa mburu, xana su. Xonne tinke ɲa mburu, xonne su ga duna. Voilà, n cofene kuɲa kamma, et puis beaucoup d'autres morceaux. Sasa cassette tanu ŋa maxa ŋa ri na bagandi. Pour l'instant, an da o préparer, an ŋa ri na bagandi. 2015 ni morceau ni 12 wala 14 ni ke ɲa bagandi. Parce que n pete ɲa n to lef tele. Inchallah. Ŋa ma karasu entre 14 wala 12 ni morceau ni kuɲa kina xay. En 2015. Kina xay. 12, 14. Ani ŋa ni yan xon. An ga ni a na dabari France wala dabari o da ira. Na album ke kata France ya, xa clip ke je suis en train de n cimmena entre Bamako wala xa Zaïre. Na ra clip ke tourner don. Mais an clip nu su an di dabari debe ke an wala? Ndi fo deberi Bamako 2006, ndi fo deberi Dakar 2013, ndi fo deberi Nouakchott 2003. Et puis kutu kundi yogoni deberi France, ndi fo deberi ŋalbum maɲo, ndi deberi la Guinée Conakry. Parce que o xadi o na mun nan tiri anke sere xore ɲana ŋa, sugana xore ɲana ŋa, machallah. Si, si, sere xore ɲana ŋa, o kuna ke ɲa ko nanda. Parce que an ga sugunu Afrique jamane su, machallah, i wantu Europe ŋa suru, i wantu, machallah. O na mun nan tiri, est-ce que maison de disque ŋa maxa? Maison de disque nti maxa, malheureusement, xam foyi maxa gan xore maison de disque. Keni mani? Baba Maal Demba Digame ko kongi ndanga ti Demba Tandja, je crois en toi, que la musique soninké peut aller loin. Nti pourquoi nga ken konata? Parce que i ke de sino, presque i di 20 sine ke ti carrière. A na ɲi maison de disque nti maxa, i ke maison de disque ni fullu ɲa. Fullu nga duna lolo, i di soutenir i carrière noxo. Mi ga kiɲe ni kiɲa Baba Maal be gani Baba Maal. Alors, i di wori, soninkon cuwan kane, soninkon cuwan palle geli Mali, Mauritanie, Sénégal, ado Gambie, fofo lanta ŋare tene, ante leya. Donc, an maison disque ni soninko ɲa. Et c'est la vérité. La preuve, ndi sino 11 ɲa nga suguni maison disque nti maxa. Xa fofo nga mulla duna, geli ran prampre ɲa gene, ma topu farampre ɲa gene, ma woto ɲa gene, ndi wurundi, ni ma murun Allah maxa. Soninko ndi nke baga maison de disque. Ngana fotana kita, machallah, nga mulla nga ma kita, xa na soron toxi maxa su maison disque ngi maxa. Xana soxo kun coro da siri. Yo, sasa nanti sasa an musique nu ko kona ko sigi da bati, ko sigi da bati. An ɲimme ani wala. Ɲimmani musique ncu producteur nga maxa wala. Producteur ni ngi maxa. Mais ɲimmani musique ncu arrangé ni, ɲimmani musique ncu créé ni, ɲimmani musique ncu timmi actuellement. An producteur ke yere nke ɲen wala France ke ɲen? Producteur baane nti nke maxa, ça dépend. Parce que production, gol ɲa moxon dambe ɲaana, xalay gol ɲaana sur pourcentage, xa gona pourcentage ni debero de producteur ni no i gana. Imagine i gana 20, 20 000 cassette gaga, CD gaga, i gan xaw kebe versé, na tan nanga i di 2000 ya gaga, Allah nta fo bakay. Je préfère ni album ni na tan nanga fay, ni gaga nanga 10 millions ya, c'est langa mu la utu. An na gaga mo, an gana 40 millions kete ken nan problème ɲa. L'essentiel nke fonu ku ni kita ni ga. Nxeer ni ke ɲa dinanta, o gana pourcentage nde. Muɲeni. Et puis voilà. Yo, na sime sasa, mo gara digame wara Gueye Tandian. Demba Tandian xoxone ɲeni, a ga gere kuno da sasa. Na sime aya na tu dinanto, o su be ga yere, o na muno na tirindi hinu yo wan. Gueye Tandian, bismillah. Wati nanda bismillah, o debe nga xati. Wa munda tunu sasa, nki Demba Tandian xoxone ɲeni. Ando Demba Tandian mani relation naxa naxa yime. Anda yi mar orenge xa sumpo nga yiti. Ouais, selinga famunu siri, bon, Demba Tandian xoxone ɲani nga, d'accord. O ka wan kan na. Relation tana be go naxa. Bon, golɲanga domi, o musique ndeber domi. Mais ngida ni, ngida be gana xadi, ngida n xana ɲani, parce que ntinke ɲani, fofo su ga maxa nga tu, fo me be gi maxa itu. Donc, voilà. Yo, sasa no muna tirni xadi, an na mani su, misima a su genga, ila watele kane wala a ga bini ku wakati wala suge pour passe-temps ɲani. Bon, aya suge nke ke ngi simana, ala hôtel kane, xo ay maga simana hôtel kane moxo be, ado auditeur, auditrice fidèle ni be ni ga maxa, i ga tu, et puis moxo be, nxantu kundu ɲa, nga tu nanti ala hôtel kane, inchallah, parce que a musique ncire ɲani, a ga kebe deberni ay tu, donc, sere nga fumbe deberni an ga tu, a sire ngeni, an ga mansene, inchallah. Yo, sasa xani o na mundo nan tirindi, Demba Tandian, an xa na mani o sima, parce que a ke nga an xoxone bane ti nda wari an guitariste ɲeri xadi. O na munda nan tirindi, an na mani o sima an xoxone ke. Gila ko ko ido kinne ɲa do me wala. Bon, j'en profite déjà, n xoxono beni ga yere, ni su remercier siri, ya, xa soxo duda. Ya Abdourahmane Tandia qui est là, c'est un grand batteur. Abdourahmane Tandia, batteur dinka ɲani. A giri Dakar, Darou, a giri concert ke gomundi yere. An batterie n xaran Dakar. Ya Birante Tandia, qui est un grand pianiste, an piano ɲa ti maxa di, je le remercie. Et ainsi que Gaye, guitariste ɲani. N xoxono, ndi sans xoro xoro ɲa kita, parce que nke ndi simmo gideni, karago an xasinke, o kan xore ɲani, machallah, le ɲigun ka ɲani, o fabini karagi ɲani, bana sudi le men cara gebe ɲani. Alors, karago an xorinke, nke gan xoro kube i 20 baka. Xa 20 kebe ngan xori i su yin kite. I su yin mulla siri, siri. Donc, nxa i su mulla différence ntino xa i su mbani maxa. Xa, Dramane, ado Gaye, ado Birante, ndi ya tinkeni, parce que ndo kunu golleya. Parce que nkeni musique ɲa mulla, i xana musique ɲa mulla. Donc, c'est pourquoi ndi nan tinko, Dinanti kutuku, par exemple, Saloum yere, que tous les jours nous accompagne, xa anti timindini. Bon, xo gana i noxu su, il est là, tous les autres sont là. Kuna tayin deberi, kuna yiganden deberi. Nke xo xono a toxuni tinga bana, na wase tereni ɲaxen kamma. Alors, keni sans xore ɲa, Alla gede kininga, an ga da xo xono kita, i ga ŋura, i ga mulla. Ngirinten din taxunte, soro kusu sedane, i ndin xo xono ŋurindi ga moxon be. Lanta ɲani falle, c'est impossible, a lanta ɲani. Donc, keni xeerin po xore ɲa. Mais Gayi, il a notre yonki tana yene, xadi, a mi ganta sere tana. Nte kanna kono parce que n xoxone ɲani. Je peux même dire que Gayi, il est très, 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 très intelligent. Lanta sa kono tangatini, c'est l'homme le plus intelligent au monde. Lanta ken kono. Mais il est très intelligent. Et n conseiller ɲani, manager ɲani, n guitariste ɲani, n xoxone ɲani, n xana ɲani. Gayi, c'est mon tout. Donc, n gana ɲi yere, n gana ɲi tournée ɲa, hari n gana ɲi extérieur, jaman palle ɲa, lanta fonctionner sans Gayi, c'est impossible. Il faut que je l'appelle: Gayi, je vais faire ça, qu'est-ce que tu en penses de ça? A na ti kaw, fais ça et fais ça, ça et ça. N gana kende bere 90% a sirono. Donc ça, c'est très important. Président lanta mere. A soxo Gayi da. Alors, président lanta mere jamane noxo conseiller sobo ɲaganta ma. An na fo ɲa de bere nanga xene, i na ti Aziz ke de bere, a ma ɲa Aziz ke bere, a ɲi kube gere, wara Aziz wure, ku ɲa na bone de bere. Parce que a ke yimman ke ɲani. Jama muma, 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 yana ga marna, hakkile lanta su kita, c'est impossible. A wo de mata ɲaga su, peut-être yimman ke ɲani côté ko, ko no ngana ɲim palle, wala ngorkes ngana ɲim palle. Mais est-ce que la soro ku su sogo ne bere? Ngana bogu yogona de mata ɲan sere sina, yogona de mata ɲa xa kiɲe ke ba, yogona de mata ɲa ma ɲa. Xa kube su gatini ma ɲa, est-ce que ni fo bure ɲangi suya? Est-ce que kube gatini ncire ɲane, est-ce que ni fo sere ɲangi suda? Non. Donc, sere lanta gem sere ncaba. Mais Gayi, il est bien, c'est un gars très, très bien. Draman est très, très bien. Et Birante, ils sont très bien. Et j'en profite de leur dire merci. Sasa Nasme Gaye, manna maxanga kono an gida da, teri kana. C'est le moment, quoi. Kebe gi maxata anta bon courage, et puis harno su toxo domi, harno su wani winti mandi, et puis o ga mulo ɲofe noxo be, Allah ga no su jofo. Voilà, et puis ni ken do ambane a kene soro ko xasu, Allah ga na sere so wanda. Ewa, keta ke, o ra sere tana xiri plateau ŋa. Bon, i ga yumu ile a programme, xa watu Demba Tanja, o la te tino ga wala ga tele kundu. Il faut que aussi soro ɲogo na li témoin. Ke toxo ni Condi Kamara. A ri kato yat beraga, a xa na li témoin di o da, kata Demba Tanja. De Condi, bismillah. Wati nanda, salamu alaikum. Ko ɲini. Bon. O Condi. O na ngara na se, na mari mu kuyi, teri kada. Mariam Jagana ni selinga. Mariam Marega. Mariam Marega selinga Trump. Bon, ngi jama su kuyin ti toxon di jamu. A do silami su ga terenkena ga duna lolo. A do soninke ga duna lolo. A do fulle ga duna lolo. A do bambara ga duna lolo. A do wolfo ga duna lolo. A do sere be ga dem mulla ga duna lolo. A do sere su ga terenkene ke baro ga waxti be. A do sere ga duna lolo. Xasatan. Bismillah, Khadi, wati nana bismillah. Bon, sasa o na mundo nan tirindi anke, ani Demba xone ɲani, ma gide ma xone. O na mundo nan tirindi Khadi. An na mani o sima Demba carrière ŋa, a suge ke, an na mani o sima ke ŋa. Bon. An geri digan fana be tirin Demba. Bon. En fait, a xone ɲani ŋa par sino, mais a gira ni ŋa par mere moxo. Comme ke folle me ɲa geni, a tunkalle me ɲani ŋa. Ala ɲani xone par sino, mais a ya na fora ke par fini ndag moxon quoi. Ko tunkalle me do ɲaga mala ŋona. Par lada. Folle me ɲani par lada quoi. Na famu, voilà. Xone fiti ŋa, en fait, a xana ɲani ŋa. Mais n ke tini n xone ɲani. Ala yan kasi par sino, mais n xone ɲani. Yo, an na mani o sima carrière. Bon, Demba carrière nti simmana, nu confirmé na. N ke nti simmana, nu confirmé na. Seli ngam trompé, pour hakkale, n ke da hakkala loxe fitina. Sere ɲani ngertu, waxti lamane fe. Bon, ndu soro ntu xadi xa moxo, ma soro be ni ga wure wala ku be ga me kamma xadi. Nda carrière n xara, n ke ri ke be confirmé xoni, n feti Alla. Xa woni sere n fayi nan tere moxo ɲa. An xo wuriye ɲa. Sere ga na wura ɲa xonta. An ga na wura tanje n ga na an ga simana jofen fene. Voilà. Bon, n ke yere wura ga tere killu ku be, a ga te, i vi ke deberi moxo be. N ke da Alla jofen no ko go quoi. N ke ma. Yo, sasa, an ke do demma, xawa sugono do me wala. Voilà. Surtout ke. Demba ndan sugun do me. Mais n sexiran xana yogo ano quoi. Sexiran naxo yogo ano naxa a na ɲi suge bane fe. Keni mani wa? A gebe. Comme n geri ko sefe ke joppe waxati, nta folle me ɲaana ke a tunkani ŋa. Ala ɲaana kofo ke ɲa, ke ɲa kamma. Xa ken noxo a ŋa ti fofo a ro nti fo a. Xa nan xusi linŋo ke ŋa, ke ŋa Ala ɲaana xa ro no fo a, xa ga me famuna kamma. Ma sere ke fini yana linŋo na nda moxo yogo. Xa a na kati linŋo no moxo yogo. Donc, demba sere ɲaana, o do me tu, tunkalle maxo do folle me ya. Xa ke be ga talla linŋo, n ga simana ke ni a moxoni ɲa, a di moxoni, Ala ɲaana o jinnani ɲantel don. A soni gan xanne. Wala, ke be ga ya, a do ke be ga ya, a linŋi nda ɲa, ke be gen xa, a na linŋa da. Wala, Ala ɲaana ke ɲaana sigi fini ku ga, xana o ke gi jufo. Xana o ke andi si o tinko. Sasa na mani, a sugu, wala mani sino ke ŋa, lagaru ŋa ke ŋa, wala wa tele kani wala. N ga simana fana ndi mo ke ko, nti demba n ke ra tel noxo latiya. Demba sugu n ke, n ga ke be kono, comme n ke suge wure tu. Soni kumu kana xore xore fitinŋa. Xa n ga fo ken tu, n si me maxa. N ke maxa demba la tona siri, siri, siri. Bawoni sere yani, en fait, awa, Ala wo soro marana, xadi folle me yani, ayi folle ma o ke awa limite ŋoy quoi. Bon, soro ndi xana kamma, a xa keta maîtriser ne, an ŋa soro ŋo fo, sere ndo fo xana, an na kora maîtriser ne. Xa n gera ken fa moxo be, soro nda di golle ke xanu, xa awa limite ntu quoi. Bon, lawo exemple ne kinna ŋa ngi tu, bawoni sere ɲa nda bire do me, nda tere do me, nda wuy saxa bane, nda kira noxu bane, an dangana har koy nda giri terende wo yimmi sare debe, nda ɲame kam bito 10 ga do me, sare ken buciri nda tere, nda wuy do me, a ga ke fi, bito nga tel koye, wala bito kargi, wala magan fun kemme. Bo sere ɲa nge tu. Ndu tuwa buru, ngu tu buru, buru, buru. Ngu tu sere yani, a fini ku ila jofe noxolate. A do, a gana ɲi, a tunkani ku be ga falli, i gana dema, xo i ga dema na moxo ba ga ra xebe, harbi. I gana kontena dema na ga moxo be, ni simana la kontena siri. O na mundan tirni, manna ma xo diga lagare, encouragement nga kini, an ga wala kata Demba. Voilà. N ke encouragement fana ni soro ku be ga Dembo mulla, a do Dembo maremu ku be ga entouré ne. Bon, i ga Dembo tu moxo be fana, toujours i nan continuer ɲa ke ɲa, pour que ma law tel kane. Law tini presque, soninke fana be nger wori sugana xo Demba me, wala ɲaxamala xo Demba me, a geri soninko n xorondu quoi. Ni xorondu sege be der no xanne ke na latondu quoi. Exemple, par exemple, hara Nouakchott noxo gera, an gana siran xullenŋu taxi, par exemple, an gana ntelle Demba Tanja noxu ɲa, magatanda, Demba Tanja kebe nga muku. Bon, fo ani, sere ani, ŋi simana sugano ɲi falle, Demba kane. Xa, comme na soninkara wuɲi ke, nanti na xoto soninke ɲana kundu, sere fana na. Bon, soninko, ŋumurini maxa soro beni ga Demba mulla. I ga mulla soninkara ga tel kane xadi. Har bina fo ke fi kitu, i na fo ke fi action be ga n xawa pousser na ga tel kane. Donc, o na me Demba quoi. Donc, a xa be gena xadi, har baga moxo be, a nan toxo kundu. Bon, sere ɲani, bon, soro ɲani entouré ne, mais aw soro ku, sere soro ni noxu be an da ga n xawa. Har ba nan continuer ken quoi. Fo na maxa gobaya xo buru, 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 a ga changer ne. Fo xa na maxa ro xa maxa buru, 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 a ga changer ne xadi. Voilà. Yo, o na mun nanti. Parce que n ga ra ko su xeri i ga ri témoigner ndi, i da Demba juku sire ɲa kono, i ma juku bure xa kuno da. Il faut que sere ke ŋa juku sire ŋa, juku bure xa wa ŋa. Il faut que xa na ken xa ko. Iyo, ouais. Ande tonŋo ɲa ko. An ŋa tu sere su ga du defo a na ŋa. Xa seren xa defo n xa di, an ŋa tu noxo go xa da law ɲaana, sere ke defo, an ga nta walla n ke n ti ti n Demba defo nte yi. N ti ti n defo nte yi. Xa n ke bana, comme sere ɲa n daga bire dome, ni jugé ni selo n daga bire dome moxo n be ya. Selo. N ga masala na falle, do soro be ni ga ra katti ŋa, walla n ga tu moxo n be, ɲim ga tu moxo n be, an ŋa tu jugé ni kundu ɲa. Bon, n di jugé selo n ga ri wori moxo n be ya. Lanti tini fo burente, comme hadama me lanti tini fo burente. Xa, n ŋa tu n ke xoni, n ga ri wori moxo n be. N ŋa simana sele sere bane ga tu, n xa la ɲaana filande. Sele soro si ga tu, n xa la ɲaana naxatande. Sele soro kara ga tu, la ɲaana tumunde. Donc, n xa la wa jugé ne. Xini jugé ne selo, n ga ri wori moxo n be ya. Do selo, n ga masala na fonkaro, do soro n ga masala i ga jugé ne na moxo n be. Voilà. Demba sasa digame na kata ɲa. O da, bon, o da mari mu question ni, o di tirindi. I da n juku sire bana, i bara n juku buru su kona, o na ɲi. I ma soro, i na ka fo buru ko. Voilà, o ɲa na nda mugundi ya, wala. Comme a ɲi me wa dutu, o na mun na ɲi me na hinu yugo kono da. Kata n ga jope di, an ga kat tele sugo da. Bon, n ke sere n ga mulla n ta n pu bure ŋa la. Mais seren xa na ɲa n kata n critiquer na xadi en même temps. Parce que an kata ŋererin n koyina ŋa pour que a na duŋe. Sere tana ga na koyi an su an butu an balla. Xa an xa na be an cixinte ŋa ye. A ga na erreur n koyi nan ta an ke, an ga ri ke de bire am siro, ke ni jikku bure ɲa, ke ni erreur ɲa. 90% an duŋe na parce que Alla ya n convaincu. An ga famunu nanti an be timme an ni hadamaren me. Alors Demba Tanja me timme, Demba Tanja ni hadamaren me. Hari annabi ɲimmu, soronŋi ya i ga xenu, i ga da erreur ni ndeberi. Donc, sakati xa Demba Tanja, wala sakati journaliste ma président wala sere tana, sere sunu kundu ɲa. Demba Tanja mi timme. Parce que ni hadamaren me ɲa. Ga na ɲi solle ɲa ga na ɲi su n ga sikki su, n timmene. Parce que solle ya nta, fo tana su nta wure. Solle ya nta. An ga na bi, an na bi, an ga na toxi moxo, an na toxi moxo. Mi timme. N jire fe. Noxu dun xulle feti ŋa, ku suyi ŋa. Mais, ŋa Alla tigana, soronŋi ndi n jikku bure ke su mulla. C'est le plus important. Alors, an ga na soron kita su, Al Xalibu, haranga maɲa, an do soro sobo ɲa ga dome su, kullaw ɲan sobubu, i ga n cirondini fonne, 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 mangan timme, an ga ɲa sere. N ke sere su gi mulla, an ga keti ɲaana saran qualité su, n xa na mulla. N ti yagunu, n do fayana n ga terene dome, nanti Demba Tanja xa na ke fayana xore, parce que a ni Demba Tanja mulla. N ke ni artiste ɲa, ni ɲaxamala ɲa, ke ni fayana ɲa. A di feye su, an ti n ke feyina, a ni mulla, n xa na xanuna, n ti yagunu n da ga terene dome. Alors, a wo xo i nda ti kiri banna xore ɲa, wala ministre ɲa ni. N ti yagunu n da xa ga terene dome. Bon, ke ni apprenti ɲa, n ti yagunu n da xa ga terene. Ke ni miskine ɲa, har bana ta maxa. N ti yagunu n da xa ga terene dome. L'essentiel ke n ke maxa kebe. A gi mulla su, n xa na xanunu. A ga drogue ɲa gagana, a gi mulla su, n xa na xanunu wa. Am fo bure ɲa n da fo bure ɲa ni. Et puis, sere lanti tini xa, mi n ga lato bakay parce que a ma ɲa, n ti walla ti ken, jamais. A gi mulla su, na xanuna, contraire, sele n ga la wa demana, pour na be ga fo bure ke be noxo, na dema pour que na be ga, parce que na kama mulla, n ga sere mulla, na jabana bake, a wo xo n ke soro na ti na ŋa Demba, a haqile toxo duwa de, an na ke ɲa kundu, an na ke deberi, i ga ke be su ko n ga na Alla n de mi su muku, xa plus i ga ko ni n toro ke kota su, kota su, kota su, ke la ɲono subu ni haqile toxo, na ti soro n cuga ti ni Demba ke wara ke ma ɲa, donc a ma ɲa, fo ku na wara, na mara problème kita. Parce que ni mulle na ŋa avancer. Sere ŋa mulle ga avancer na, an ti fo bure mulla. Donc, an na soro ɲa teren kana. Donc, soro ku be ni gi n conseiller ni. Duna kimba kando kin kana sahila do Bamboxu. Ŋi su tigana ŋi mamana. Ŋi duwani danga toujours kiyen do wuro. Harsa i na continuer. I ga, i gi n demana. N ga na jikku bure be de bera ga ma ɲa. I ga karni n toro nan tanki jikku sire fe. Pour que na wara nan kati tele kane. Ke ɲa linginda. Voilà. Nasime, keta ke mo gara ngara na daga sugo da beranga. Y a pas de problème. On a dernier morceau qui n'a. Ok. Merci. Jinga kana ke i kana. Ke mu ke sayi sayi ke i kana ŋane. Ke mu ke xonno sogo ke i kana ŋade. Mu ke sayi sayi ke di jatigi jani. Ke mu ke xonno sogo ke di jatigi jani. Sara yugu jama onore mu mara. Jaka jaka dore kai ɲantigene. Sara yaxaru jama onore mu mara. Jaka sasen sexente ɲamba kima. Ihe ŋa kanane. Inti ŋa kana ke i kana duna. Ŋa kana de ke i kana. Ke mu ke sayi sayi ke i kana ŋa de. An jatigi dandoro nan posire munga. An jatigi dandoro nan posi waxinenga. An ke ma fofo sima mana jatigi jali. An ke ma fofo sima mana jatigi jeni. Kange mukule me mukende ɲagonde. Ŋa kana. Ti ŋa kana. Ŋa kana duna. Gidi maxa de no ke mi ɲagonde. Fota toro de no kungo mi ɲagonde. Ŋa kana de. Ti ŋa kana. Ŋa kana duna ya. Ŋa kana duna ya. Ŋa kana duna ya. Oh, ŋa kana duna ya. Yo, sasa, o dan suge terika, na munda, o nan tirni, ke suge be ngara sugu, an na résumé do honne, parce que waxati taxa la tono. Na résumé déjà, parce que o gari sugu moxo be xaru, ŋa kanna dunayi, muku xonno sogo ŋa kanna ŋa, muku xonno sogo ngiri jatigi jale. An na muku ɲa sugu. An ga tere, an daga noxu, an na yanqa sere, an na ndoro, nan pusi gere kube sara. An na tanta ɲana manga da an jatigi jeni, par exemple. Donc, ça veut dire que muku ni ɲana ta, muke hinnante ɲani. An ga na giran kara, an ga ntan kara, an ga na daga noxu. Semben tanga, an faiblante ɲani. An ga na sere be kita, a ga da an tinga, a ga da an ŋutu, gere fofo de brandanga. An na haqile toxo fofo gana fo bure ɲa, maxa jofe kencere, mala entourage. Donc, si lemna xu ɲana tan, o sunu haqile toxo, ken ke ɲana sere su, ko ta muke yana, sere su ga duna. Allah gili kahida, nar gili maxa muke yana, nke gina gili, nke ncare asare, mpay nok sere muke ɲani. C'est un exemple. Keta ke waxati taxa la tono, waxati wa keno waxati xefe ɲani, o na warini. An ga ra an pami nan paju su wara an ga ri taxu yiri bere. Mari musu xa wa na warini. Nan ga ra digal lagare be ga maxa ni na wari ku ga taxu yari ku ga tengara kata. Maxa nga silami cu kuɲini Mauritanie kimba kando kin kana Sahel ado Bambugu. N kuɲinde xere xerente nga kata technicien ni ku be ga golɲa yere, télévision ke ga filmandini a me ga musique tana de fotana ɲa de berni, ngisu tigana ngisu mamana parce que wuri do sasana xay golɲana musicien ni ku be ga o yi tigana o yi mamana, surtout public ke be gire o accompagner gire o tunci gele yugo kati yaxu, ngisu tigana ngisu mamana. Et puis an ke be gani ngan kuɲini ngan tigana. Golle faran bere be an ga deberi soninkaxu da, parce que i ga na tona soninkaxu ŋutu, wonu wutu dome yayi. An ga ke golle ke plateau organisé ne, an bana ndo organisé, an dan kina, a do Jara Sumare, a na ɲi ngew gidi maxa me jo fere. Donc, hadamremme, an dini nde kane soro ɲana deberni. Keni kuye fo xore an xa gari kininga, parce que a ga bono bono ma wujune ma wujune fili hadamremme gari ke fay, mogo de internet sere tane ne xana fay, duna tat noxo tana na ɲi geme mate. Ke xani fo tana a ga Demba Tanja tala lancer de plus. Et je te remercie beaucoup. Merci. Yo, Maremu lenki ne layinga, ke xibare xore a ɲo maxa, Demba Tanja a ɲo maxa beranga lenki, xa ga ra wari moxo be, o da berante wondi wonne, o wa xanŋu xana wari, xa ga ra xa meno xa jusu wara, xa wa tengana kato ya télévision Wataniya, xa go hayni, o wa public su na wari xa soxo duda. O technicien xa na warini, i wa do bate geli soxoba, ye keni ke xibare, i da, o dema ke xibare sirondini, o wi su na warini, o watini xa da, assalamu alaikum, o wa tatana, inshallah.